Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. It sweltsje. Tomke en Romke boartsje bûten. As Tomke ticht by it hûs lâns fytst, heart er ynienen in lûdsje. Hy sjocht omheech. Hé, wêr komt dat lûdsje wei? Der sit wat ûnder de goate. Wat is dat, Cornelia? Allegear rommel! Hoe komt dat dêr? No, dat is in nêst. Dat hat in sweltsje makke. Dat hat er boud fan doekjes en modder. Knap, hè? En skielk dan leit er der aaikes yn en... Hé! Ik sjoch in kopke en in snaffeltsje. Oh, hy hat al lytse pykjes. Wolst my optille, Cornelia? Dan kin ik se better sjen. Ja, mei ik? Nee, dat kin net. Oars skrikt de mem en dan komt se miskien net wer. En dan krije de jongen gjin iten. No, ik sjoch de mem net. Miskien hellet se wol iten op foar de pykjes. Dan hearre se. Op 'e goate sit in fûgeltsje. Sja, dêr is de mem wer. Ja, of de heit. Sst, je moatte net sa lûd prate, oars skrikt er noch. Sjoch, hy hat in rûpke yn 'e snaffel. Hiel stil stean, hear. It sweltsje docht it kopke hinne wer. En dan krûpt er yn it nêst. Piep, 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 piep. Hearre se. Ik hear de pykjes. Kom, we gean yn 'e hûs. We moatte de sweltsjes net bang meitsje. Ja, oké. Tomke en Romke gean foar it raam stean. Se sjogge nei de sweltsjes dy't oan en ôf fleane. Mar ynienen skrikke se, want der falt wat nei ûnderen. Cornelia! Cornelia, der is in sweltsje út it nêst fallen. Hy sit yn it gers. Oeh, heden. Dan moatte we der gau hinne, foardat in kat him pakt. Ik jei de katten wol fuort. En ja hear, dêr op 'e grûn sit it lytse fûgeltsje. Och, dy earme siel. Oh, dy kin al lang net fleane. Hy is noch fierste lyts. No, dan moatst him mar gau wer yn it nêst sette, Cornelia. Ja, mar hoe? No, gewoan pakke en optille. Nee, dat kin net. Dan rûkt er nei myn hannen. Dan fynt de mem him stjonken en triuwt se him út it nêst. Wat in stomme mem. Ja! Ja, sa giet dat no ien kear by bisten. Ik moat wat betinke om it fûgeltsje op te tillen. In stik papier of sa? Oh, goed idee. Ik sykje in stikje karton. Al gau komt Cornelia mei it kartontsje werom. Mei in stokje skoot se it fûgeltsje der foarsichtich op. Piep, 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 seit er. Ah, do dochst him sear, Cornelia. Nee hear, hy hat gewoan honger. Sa, dy sit. No moat er noch yn it nêst. Mar it nêst sit hiel heech. Cornelia kin der net by. Nee. Ek net as se op 'e teannen stiet. Nee, it wol net. Nee, ik bin net lang genôch. Moatst mar op in stoel stean gean, miskien wol it dan wol. Oh, ik wit wat betters. It trepke. Oh, wolsto it fûgeltsje efkes beethâlde, Tomke? Ja. Oei! Dan helje ik de trep út it hok. Tomke past goed op it fûgeltsje. Ja. Dat docht hieltyd syn bekje iepen en piepet nei Tomke. Piep, piep, piep. Oh. Hy tinkt seker datsto syn mem bist. Wol in grutte mem. Ja. Cornelia komt al gau werom. Sa, hjir is it trepke. No sil it wol slagje. Se stapt op de trep. Stadich klimt se nei boppen mei it fûgeltsje yn 'e hân. Oei. As se by it nêst is, hâldt se it kartontsje skean. Sa. It fûgeltsje rûgelet it nêst yn. Sa. En no moai sitten bliuwe, fûgeltsje. Ja! En net wer sa gefaarlik dwaan. Kornelia komt nei ûnderen en bringt de trep nei it hok. Tomke en Romke sjogge nei it nêst. Ik sjoch de mem noch net. Nee! Eh, miskien doart se net dat wy hjir stean. Kom, dan gean wy nei hûs. Foar it rút kinne we it ek wol sjen. Ja, goed. Ja. Se drave gau nei binnen. Se wachtsje by it raam. Mar de fûgel komt net. Mm, Kornelia, de mem is der noch net. Wannear komt se no? Oh, dat eh, wit ik net. Miskien is se noch oan it iten sykjen. Mar as se net weromkomt, dan krije de pykjes neat. Dan gean se dea. Ah, dat mei net. Oh, dan moatte wy se iten jaan. Wat ite fûgels, Kornelia? No, eh, michjes en rûpkes. En wjirms. Ja. No, dy kinne wy ommers ek wol fange. Kom, Romke, we sykje wjirms. Do kinst goed grave. Oké. Mar dan seit Kornelia. Ho, sjoch ris nei bûten. Wa sit dêr op it dak fan it hok? It sweltsje. Ja. Hy is der wer. Mar hy giet net nei it nêst. Oh, miskien rûkt er wol dat Kornelia der oan sitten hat. Mar dan, dêr fljocht it sweltsje nei syn jongen, syn berntsjes. Mei in wjirmke yn de snaffel. Oh, gelokkich. Dat is wer klear. Ja. Ja. Gelokkich mar. Ja. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.